Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai May tarik 2 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Noney, May tarik 1. Tazei Public Higher Secondary School, Longmai 2, Noney District tuang nchamna nunc rui kaniw tuang project based learning duan akhat swna May tarik 1 kum 2025 khou aga duibak dang sw nthan nthingmei taanv nchamna nunc khatni oja nunc rui taanc pat kan the. Aga duibak dang sw nthan nthingmei taanv tei Tazei Public Higher Secondary School Science Department khatni Longmai Bazar Board le kariuna Aga River Rescue twmei project title bangc khou tatkei kan tuang e. Aga River Rescue Project tei nchamna nunc rui kandih tuang environmental issues khatni mi khou tei kaniw kahak kazauh lana solution phungc nuhmei tabui nai cho twmei tei phupat ngam khang tat kan tuang e. Aga duithuak clean up drive khou tei faculty rui zaymei bangc khou khatni Longmai Bazar Board rui machuangloumei bangc khou nchamna 600 mbu rui kazauhlou kan e. Nchamna nunc tei rui duibak dang khou plastic tuang nphuammei ganloumei khatni lungc ana bammei nunc rui phay ganloumei puat nunc tei khuay ganlou kan e. Kumna rumh lak nimei puat nunc howsimei thiak khou duibak dang khou ganloumei nunc tei khuay ganlou kan e. Mi tuang taanv duan tei nchamna nunc rui kaniw tuang classroom khou nchamloumei na ramhna kaniw tuang thayloumei tei charuangc khatni communities khou taanc patna bam tuang e. Aga River Rescue tuang campaign rui tamhmei hei howgay kamei kalunlung tuang aga duibak ti hei sw amaan makna tinai bam khang, dui nthan mbu thau khang khatni meic guay khou nphuam tanamei duibak dang khou ganloumei hei si e twmei tuang awareness hei tiilou khang twmei hei e. Tazei Public Higher Secondary School Science Department tuang statement khou tei May tarik 1 nungc clean up drive tatkeimei hei kahouhmei di e twna sana, mansei guay rui duibak dang khou nphuam tanamei ganloumei tuang tanamei tei nthak lana meic guayna ban guatna aniu dang nkuaymei guay hei ngaklou bam kho twna karian kan e. Mi ta khou Tazei Public Higher Secondary School rui Longmai Bazar Board ta moral khatni financial support tiilouna mi tuang campaign nthuihna tatkei ngam khang nkhalou kanmei ta thuanckumei ndauh kan e. New Delhi, May tarik 1. UN Secretary General Antonio Guterres rui External Affairs Minister S Jaishankar khatni Pakistan Prime Minister Mohammad Shehbaz Sharif ta Pahalgam terrorist attack lam khou nchumhmei latzan phungc guang khang sa kan the. UN Secretary General rui India le Pakistan kakhou rih pat nuhmei tuang naina bammei khou lungh gaymei ndauh kan the. Antonio tei rui nuhmei kam rih pat mak khang karam o twna sa kan e. Antonio tuang spokesperson Stephen Dujarric rui tithay kanmei khou kandihmei guay rui India le Pakistan kakhou rih patmei ta kahaw mak ge twna sa kan e. Secretary General tei rui kandih kanei rui terrorist attack ti hei nchamna condemn sw ni nai e kumna nchumhmei latzan phungc guang khang karam ncham khang sa kan e. New Delhi, May tarik 1. Union Home Minister Amit Shah rui May tarik 1 nungc sa ndauh kanmei khou Pahalgam, Kashmir khou April tarik 22 nungc tourist 26 Nepali national akhat kazauhna swluai kanmei khou kazauhmei terrorist nunc gaanv khatna ta sini nsana mpatlou ni tuang ramh e twna sa kan e. Pahalgam attack tang Home Minister rui public khou address sw dat reymei e. Prime Minister Narendra Modi led government rui terrorist khatni mi khou kazauhmei kapi nunc ta kazi naimei taanv taanc pat puni twna Amit Shah rui May tarik 1 nungc Assam khou kamung tatkeina sa kan e. Terrorist guay rui kaniw rih ngam the twna kakhat nuh mak ge, rih hei luai mak ge, terrorist guay tei khat khat swna revenge laa puni de twna sa kan e. India government rui India khatni kapangc thangc naimei terror networks guay ta swmut khang lunghdinglou bam the, mi hei guang tang khang karam puni de twna sa kan e. Terrorism ta swmut khang kandih guay guang kariu bam the kumna Indiamei crore 140 le twna mi tuang rih hei athung ncham puni the twna sa kan e. Thaylou nuh e, kum 2019 khou Pulwama blast tang Pahalgam's Baisaran Meadows khou terror attack sw dat kanmei hei Indiamei khang siliangmei akhat sw bam e. Dimapur, May tarik 1. Indian government rui ceasefire tuang agreed ground rule ta swbakna Tuesday nungc tei NC Hills, Assam khou Naga army cadres kanthumh ta Indian forces rui swluai kanmei khou NSCN-IM rui lungh hapmei ndauh kan the. NSCN-IM tuang statement khou NC Hills khou pat kanmei thiak tei chuzaenghna political negotiation tatkeina bammei lungc khou ceasefire agreed ground rules ta tuanmei taanv taanv ni twna plan naina sw tuang de twna khuay ti kan e. India government rui ceasefire term tuang clause A khou naimei ambush, raid khatni attack kummei operation tatkeina NSCN ta Swluai swtiatmei khatni puachei sw kasimei kumhmei hei Indian Army, Paramilitary Forces khatni Police rui tatkei mak khang twna nuna loumei ta tuanna tatkei bam the twna sana, mi hei rui chuzaenghmei nai khang karam bammei khou kukmei tiilou bam the twna sa kan e. NSCN rui Central Government ta ceasefire term ta chakhwang swlouna kaniw ruc khou sina swmei thiak hei katupmei lungc khou nthaklouna dialogue tatkei tat khang sa kan e. Kumna international community khatni kariang naimei monitoring body guay rui ni ceasefire agreed ground rules tuan bammei ti hei zauc keylou khang zaenghuayna political agreement hei guang tang khang karam nkhalou o twna sa kan e. Imphal, May tarik 1. Manipur Police rui April tarik 16 khou rui tarik 30 nganv lungc khou how tat kanmei khatni asut tat kanmei gari phey khat dou special operation tatkeina nim nphang dat the twna police tuang report rui tithay kan e. Tiki kaihowmei akhatna ta sini nim kanmei report thu mak kan e. Gari nim nphang dat gay kanmei pang khou tei March tarik 31 kum 2025 nungc Assam khou rui how tat kanmei dumper truck April tarik 29 nungc tei Ukhrul District Police le Assam Police kariuna Talui area, Ukhrul District, Myanmar border dang khou rui nim nphang dat kan tuang e. Kumna gari kaipouc Abdul Jalil khou nsinlou dat kan e. Police tuang cham theilayna gari how tatmei gaymei hei nummei nunc rui gaymei e kumna asa gun point khou asut tatmei ni kazauh kan e twna sa kan e. Kage naimei cham tithaymei. Town Churches Union Tamenglong. Aniu Tamenglong town khou hei kachin karomei pat kanmei khou tei pingmei, aluangmei khatni guang tang makmei azuh town khou hei ariu the. Ngampui kam khat khat biak thangc rui pat bammei katuakmei guay khou rui khat khat ta kuaklou kari lana nchu nzanghmei nai khang karam di kho. Tamenglong town hei Christian town akhat re twmei ha khou Ravguangc zanc khou rui meic guayna rui aniu tuang town khou nchu nzanghmei nai khang Town Churches Union biak thangc rui meic guay ta zaenghuay e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang nchu nzanghmei meic guayna khou naimei sw diu o. By Town Churches Union Tamenglong. TGM August bill. The Gaanphiu Mail chamche April bu tuang bill hei dangka 100 puni. Kumna bill hei May tarik 2 khou rui kakha kahow puni the. Kumna subscriber guay rui bill tiimei ganv khou receipt che laalou pu o. TGM chamche ta subscribe swlou bammei guay ta thuanc kumei ndauh e. By Subscription Manager. Tamenglong tingnai luan. Maliangbu tarik 2 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muak nai e, tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 3 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan neih nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.